Salitang magkasing kahulugan. Magkasing kahulugan ang mga salitang magkatulad o magkapareho ang kahulugan. Maliit, munti. Masaya, maligaya. Mabagal, makupad. Madaldal, masalita. Maganda, marikit, marilag. Mataas, matayog, matangkad. Mabango, mahalimuyak. Matapang, magiting, mabangis. Masarap, malinamnam. Makislap, makinang. Mabilis, matulin, maliksi. Magaling, mahusay. Mabuti, mainam, mabait. Malikot, magalaw. Mayaman, mariwasa, mapera. Mahirap, dukha, maralita. Marami, sagana. Malawak, malaki, maluwang. Mahalaga, importante. Marumi, marungis. Mayabang, hambog, mapagmataas. Mainit, maalinsangan. Madalang, bihira. Malamig, maginaw. Maswerte, mapalad. Malala, malubha. Masipag, masigasig, masikhay. Malungkot, mapanglaw. Malinis, dalisay, busilak. Mahinhin, mayumi. Matalim, matalas. Musmos, bata, paslit. Maayos, masinop. Masakit, mahapdi. Makipot, makitid, masikip. Matalino, maalam, marunong. Tahimik, payapa. Sobra, labis. Berde, luntian. Asul, bughaw. Tama, wasto. Kulang, kapos. Simple, payak. Lihim, sikreto. Alaala, gunita. Baybayin, dalampasigan. Dalubhasa, eksperto. Pagod, hapo. Dalaga, binibini. Tamad, batugan.